Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 10 tlawngkai ni thum zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA in leitlun dan kalin nauhak kum 18 tang ralkap ah an la. Ralhrang in Kalaymyo ah mino an kai peh. Bamaw do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin battalion hotu telin minung 10 an thi. Ralhrang lawng an kap ih minung 10 lenglo an thi. Ṭawngta peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 15 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNA in leitlun dan kalin nauhak kum 18 tang ralkap ah la. Chin ramkulh Thantlang peng ih umhmun khuar Chin ram pumhuap hriamkai pawlkom kan si a ti awtu CNA cun nauhak kum 18 tang ralkap ah an lak thu anmai media pawl rori in video thawn an run pholang a si. Nauhak ralkap lak hi international humanitarian law leitlun dan kal a si. Nasa tak ih hremnak pek tlak dan pahbalnak a si. A ram pumhuap in siseh, bulpak in siseh, hremnak an pek ṭheumi khal a si. Hi tlukin leitlunpi in an kham reromi a si nain CNA cun nauhak ralkap lak hi Chin ram hmun tinkim ah teima takin an tuah thu September ni 8 ah khan a ṭum 55nak ralkap training ṭheh an lom lai video an run pholang a si. Zuk kan tarmi khin fiangten lai a rel. CNA hin Chin Human Rights Organization, CHRO timi NGO pawlkom an nei. Cumi ih hruaitu luban pakhat a simi Salai Bawi Lian Mang in teh a thei lo si pei maw ti ih thusuh ding a um. A theih tukmi a si nain a mit a sinsan men a si ding a zum um. Nauhak kum 18 tang ralkap ih hruai luh hi a hruai luttu ih maw a si? Nauhak in ralkap ṭuan a dil hmanah rallam si loin a himnak lam ih umter ding a si sawn. Tulai hong lar zetmi cu CNA in Chin ram pumpi ukthluah duhnak lamzin tluan ah ralkap thazaang a dai aw lo. A hleice in CNA CC hin Kawl ralhrang hnakin CB an kah sawn ruangah thlanglam Laitlangmi ralkap tam zet an cawl, an tlan. CNA ralkap lakah a tam bik hi thlanglam Laitlang Paletwa mi an tam ih anmah Hakha le Thantlang ngai cu zaziat hman an si lo. Leiram control duhmi a kauh tuk thawn ralkap an tlan phah rero thawn nauhak tleirawl tete an huikhawm khal a si thei tiah ruah a si. Nauhak tleirawl tete pawl ralkap ih lak tikah khatlam ahcun UN dan in a duh lo nain an hong pitlin cun an hnget lawlaw ṭheu ti si. CNA hin Chin ram a uk tumnak ah ziangtluk tiang hrin tete hi cithlum liah in a hmang ṭangkai thei ding ti cu caan in lairel mai ding tiah Salai TL Senling cun a ngan. Ralhrang in Kalaymyo ah mino an kai peh. Sagaing ramṭhen Lairawn Kalaymyo sungah ralhrang commission in ralkap ṭuantu ding minung an tlaksam tuk ruangah venglal pawl in an hruai ih zanlai ah inn tin lut in mino an kai rero tiah Kalay um pawl in an sim. Ralkap ṭuan dingin lo thei loin zantin mi an kai. Venglal pawl in an hruai ih an inn sungah an luhcilh. Fate pali panga a nei zo pawl khal an kai. Cuih tlunah rawl dawr ih rawl ei lai pawl khal an lucil ih an kai. Tuih hlanah cun lamzin veivak, miburpi umnak hmun, bualrawn, lakphak dawr le zu dawr lawngah mi an kai ṭheu nain tuihnu lam ihsi cun innsung tiangah an lucil ih mi an kai rero thlang, tiah thuhla theitu in a sim. Kan dung August ni 17 ihsin September ni 1 tiangah khan Kalaymyo sung Nyaungpinta, Awng Mingkala, Chianmi Awngsi, Pinlung, Awng Tetsa, Mingkala Uzin, Tazin Veng ti pawl ah Kawl ralhrang le Biusawṭhi pawl an lut ih mipa 50 lenglo an kai zo. Hiti vekin an kai ngahmi pawl cu ralhrang lam ih dil zat tangka pe in an tensuak aw thei nain tuihnu lam ihsi cun tangka lawng si nawn loin aiawhtu ding tiang hawlsak an phut ruangah tlensuah awl nawn lo tuk thlang, tiah Kali um pawl cun an sim. Tu hi Kalaymyo sung veng tinkim ah Kawl ralhrang pawl duty an vak ringring ih Kalaymyo va suahnak ralhrang check gate, Kalaymyo sung nurse tlawng le Saint Mary tlawng inn hmai pawl ah ralhrang pawl an um ih khuapi sung lutsuak thilphur mawtaw pawl cu luarkai tukin tangka an dil ringring, tiah kiangkap um pawl in an sim. Bamaw do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin battalion hotu telin minung 10 an thi. Kachin ramkulh Bamaw khuapi Ṭeng battalion lam ih hmunram rak nortu Kawl ralhrang pawl cu KIA ṭangrual pawl in nasa ten an rak nuai ciamco ih Kawl ralhrang lam ihsin battalion hotu telin minung 10 lenglo an thi, tiah KIA palai in a sim. Bamaw khuapi ah hin nitin an kap aw ih ralkap kawngsil in nitin deuhthaw in vanzam an rak hmang. Ralkap kawngsil Operation Command Sakakha 21 ihsin hmunram nor ralhrang pawl in nambar 7006 Ṭeng battalion lamah hmunram an rak nor ih KIA ṭangrual pawl thawn September ni 8 ah siseh, September ni 9 khalah nasa ten an kap aw. September ni 9 ih do awknak ah khan Kawl ralhrang lam ihsin battalion hotu ralbawipi cang telin minung 10 lenglo an thi ih Sakakha 21 sungah dung an sipkir thluh sal. September ni 8 ih do awknak khalah Kawl ralhrang lam ihsin mithi le hriamtuar an tam tuk ih ralkap mithiruak pawl hleiah meithalpi zun hnih le cerek pawl khal an lawng ah. Bamaw khuapi lak do awknak ah hin Kawl ralhrang lam mithi an tam tuk zo. KIA ṭangrual pawl in nehsawh zetin an rak do thei ih Sakakha 21 sungah an tlan lut thluh sal. Ṭangrual lam ihsi khalin nunhlantu an um ve. Ralkap kawngsil in drone cangkang tuk pawl an hmang ih mipi ralkap lam khalin an tuar tuk. Night view khuacim zohnak durbin an hmang ih zan khalah drone in bom an thlak, tiah KIA palai cun a sim. Bamaw khuapi lak operation cu 2024 December thla in an thok ih tuikum September thla tiang thla 10 zikte an rei thlang. Hi caan sung hmuahhmuah ah nasa ten an kap ringring, tiah Kachin thuthang hram cun a sim. Ralkap kawngsil hin Bamaw lawng si loin Waimaw le Phakan peng khalah hmunram an nor rero ih KIA ṭangrual pawl thawn nasa ten an kap aw, tiah hmunram um pawl in an sim. Waimaw peng Lamian khua do awknak ah khan ralkap kawngsil ih ṭeng mawtaw pakhat an kah siatsak thei. Lamian khua Baptist biakinn kiangkap ah nasa ten an kap aw. Ralkap kawngsil in vanzam in bom vei nga an thlak. KIA ṭangrual pawl in ṭeng mawtaw pakhat an kah siatsak thei. KIA ṭangrual pawl in an lak ngah zomi hmunram pawl lakkir sal dingin hmunram an rak nor ruangah kap aw ciamco an si ih August thlacem zawng do awknak khalah ralhrang tampi an thih tlunah kai ngahmi khal an nei. Phakan lam khalah nasa ten an kap aw. Kawl ralhrang lam an tuar na tuk an ti nain mithi um zat kan fiah thei hrih lo, tiah KIA palai in a sim. Ralhrang lawng an kap ih minung 10 lenglo an thi. Tanintai ramṭhen Cunsu peng ah ralhrang lawng pakhat le Biusawṭhi pawl tomi lawng pakhat an rak kap ih minung 10 lenglo an thi, tiah Cunsu peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 9 sun nazi 12 le minit 20 hrawng ah khan Cunsu peng Maitui Biusawṭhi khua ihsi ra pawk Kawl ralhrang lawng pakhat le Biusawṭhi pawl tomi lawng pakhat cu mipi ralkap pawl in Maitui Biusawṭhi khua kiangah an rak kap. Kap hnih kah awknak minit 20 hrawng an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 10 an thi. Ralhrang lawng pahnih khal dung an sip sal. Cuih tlunah lawng par ihsin tikhua sung ih tla ralhrang le Biusawṭhi ruang pawl khal ralkap kawngsil in tutiang an la hrih lo. Biusawṭhi khua kiangah kap hnih in kan rak cilh. Hmun le hmun rori in kan rak nuai ciamco ih tam tuk kan kap ngah. A mal bik minung 10 tlun an thi ding, hriamhma ngah khal an tam, lawng par ihsin tla khal an um. An ruang pawl hman sar man loin dung an sip thluh. Cun Su peng ah ralhrang commission ih hrilawknak lem tuah thei lo dingin kan rak kham ding. Cun an hrilawknak lem hrangih cangvaihnak a um le um lo khal kan zingzoi ringring ding, tiah PDF hotupa cun a sim. Hi raldonak cu Cun Su peng Pa Ka Pha paralṭha pawl in an rak do khawhmi a si ih thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ṭawngta peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 15 an thi. Manli ramṭhen Malhai peng ihsin Ṭawngta peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl le tualsung hriamkai pawl an kap aw ih kap hnih in thi le hliam tuar an um, tiah Ṭawngta PDF ṭuanvo neitu in a sim. Mani September ni 9 ihsi khan Malhai peng ihsin Ṭawngta peng sungah Kawl ralhrang bur thum in hmunram an rak nor. Mani sun do awknak ah khan Kawl ralhrang lam minung 15 lenglo an thi ih tuarnak neknek in dung an sip sal. Tuihni September ni 10 khalah mani sun ih tuarnak neknek ih dung siptu Kawl ralhrang pawl cu Malhai lam ihsin minung tam tuk an rak bet ih bur hnih in hmunram an nor sal ruangah rak kham ding ih feh TTA PDF ihsin do awknak ah paralṭha pahnih an thi, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hmunram nor ralhrang pawl hi mipum 170 lai an si ih Malhai peng Tipin Kung khua ihsin Ṭawngta peng Lepanṭaw khua ah hmunram rak nor an si. Ralhrang hmunpi pawl umnak Mithila peng ihsi khal in September ni 7 ah khan Malhai peng sungah ralhrang mawṭaw 30 hrawng an lut ih September ni 8 ihsin Malhai peng tlun lamah hmunram nor in an vak. A dang thuthang hram pakhat cun Mithila khuapi ihsin ralhrang ralkap 400 lenglo mawṭaw 43 in hmunram an rak nor ih tualsung hriamkai pawl thawn nasa tein an kap aw. Mani sun ih do awknak ah khan ralhrang mithi ruak pathum le minung 15 hrawng in hriamhma an tuar. Tuizing khalah an kap rero lai, tiah a sim. Hmunram nor ralhrang pawl Ṭawngta peng sung an luh lai ah tualsung hriamkai pawl in an rak kap. Cumi ruangah ralkap kawngsil in paramotor hmangin raldo an bawm ih Ṭawngta peng Mithila Minchian lamzin ih um Zungsici khuataw ah bom 15 an thlak. Machine gun khal in an kap. Ralkap kawngsil cun paramotor an hmang nain kan rak kham thei thotho, tiah PDF palai in a sim. Ralkap kawngsil cun Minchian, Tasi, Meisatha pe thei dingin hmunram rak nor an si nain Ṭawngta, Nathuci le Minchian peng pawl ah hmunram an nor pe thei, tiah tualsung hriamkai pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.